Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin yang tergabung dalam Pansus Raperda Reklame didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin melakukan studi korporatif ke DPRD Bogor wan ke Kementerian Dalam Negeri Dirjen Penelaahan Peraturan Daerah Wilayah Kalimantan. Hasil konsultasi di Bogor ternyata di kota tersebut kada memberlakukan pemasangan baliho. Anggota DPRD Banjarmasin yang tergabung dalam Pansus Raperda Reklame didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE melakukan studi korporatif ke DPRD Bogor wan ke Kementerian Dalam Negeri Dirjen Penelaahan Peraturan Daerah Wilayah Kalimantan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 14 Oktober 2021 madahkan, hasil konsultasi di Bogor ternyata di kota tersebut kada memberlakukan pemasangan baliho nang membentang di tengah jalan karena mereka menilai telah bertentangan dengan undang-undang wan peraturan Menteri PUPR. Nah, di Bogor ternyata juga di Bogor itu dia tidak melakukan bando itu yang membentang di tengah jalan itu karena juga alasan mereka juga ada bertentangan dengan undang-undang dan peraturan Menteri PUPR sehingga mereka tidak melakukan. Sebelumnya memang ada, sebelum ada, tapi mereka sudah tetapkan, sudah tetapkan. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan hasil pertemuan dengan Dirjen Penelaahan Peraturan Daerah Wilayah Kalimantan bila baliho nang membentang di tengah jalan kada diperbolehkan. Alasannya untuk memperhatikan keselamatan pengguna jalan. Yang disampaikan oleh Pak Jenal pada waktu Kabid dalam penelaahan perda itu tidak menganjurkan, sesungguhnya tidak menganjurkan. Kalau memang toh juga ada pihak-pihak yang bisa memaksakan juga, bahkan beliau bisa mengatakan bahwa pemerintah kota jelas harus berkeberpihakan kepada aturan dan pemerintah. Dia bisa menggunakan dengan alat kebijakan, ya, alat kebijakan dalam penertiban itu. Nah, itu salah satu rekomendasi juga nanti dalam kami juga dalam pembahasan perda itu nanti supaya lebih disempurnakan berkait dengan polemiknya adanya permasalahan penataan atau penertiban bando yang ada di Kota Banjarmasin seperti itu. Matnor Ali F menambahkan, sesuai dengan saran, baliho bisa diletakkan di samping kiri atau kanan jalan milik pemerintah kota. Selain masih bisa dilihat dari dua arah, jua kada mengganggu pengguna jalan lainnya. Nah, mudah-mudahan ini juga jadi bahan pertimbangan sehingga kita bisa memperhatikan dan menata bando yang ada di Kota Banjarmasin sehingga juga estetika Kota Banjarmasin bisa lebih tertata lagi, ya, yang bisa kita lihat. Kalau di Jakarta tuh memang tidak, hanya saja boleh bando itu ada boleh apabila misalnya PJO, ya, tempat pejalan, tempat penyeberangan orang. Nah, tempat penyeberangan orang itu bisa dimanfaatkan untuk baliho, bando. Di luar dari itu ya tidak diperbolehkan.